I pozdrav svima. Ovdje sam ovo Eldar, znači danas igramo Pokemon Training, znači evo ja ću da igram sa nekim laganim. Naravno, ovo je znači jako nešto napravljeno i sada ćemo da idemo do ovdje. Pošto sam ja već ovo malo vježbao, tu. Sada idemo dole, znači pravac. Ja mislim, ne, dobro je. Znači, sada idemo dole. Mislim da imamo ona bomba. Path is coming. Moramo brzo da pobjedimo. Dobri smo. Znači sad idemo dole. Sada ću ovdje da je studija ovo. 3, 2, 1, 0. I to je to. Sada idemo dalje. Jer nas ništa ne može zaustaviti. Idemo ovdje. Ovo je malo zaskano za ovo vozilo. Ali opet ide. Vidimo šta je ovdje. Tu old donuts. Dobro. Znači, final. Ja može ovdje nešto ima? Ne. A bili smo jako blizu. Evo ćemo da probamo ponovo. A sad ćemo malo brže da igramo. Ipak nisam trebao. Idemo sada dole. Ovo je bio udarac. Sada idemo. To je ono. Dobri. Malo sada brzo igramo. Možda ovaj gameplay bude malo duži, zato što ne možemo ovo da odustanemo od ovoga dok ne pređemo. Jer mi ovo moramo da pređemo. Evo ga, sada idemo tamo. Final. Evo ga. Dobro, ja mislim da smo mi ovdje negdje. Ja mislim da se ide vamo. Super, sada idemo dole. I wanted to be made by Cycler. You can't get my real text. You can't get my text. Eto, znači ovo smo prešli i to je to za ovaj video. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i doviđenja. Ćao.